keda. Ni kemuni na takoso, veivakarautaki, ko ni na veivakadeitaki tiko na Kalou. Ni sa i kemuni ko ni lewa. Ena siga levu vinaka ni siga nidai, noqu Kalou, sa masulaka na yasana levu vakalevu, yasana levu o Ra, noqu Kalou. Ena siga levu vinaka ni siga nidai, sa dulaka na Kalou vei kemuni na kena veikorokoro, Turaga, na kena veimataqali yavusa, na itokatoka ena siga levu vinaka nikua. Turaga, na kena iqoliqoli, na baravi, vaka kina na kena veiulunivanua. Keimami sa laveta, Turaga, me na basika kina na bula, basika kina na vakacegu, basika kina na nomuni kaukauwa ena sautu na saulagilagi. Turaga, me na vakarokorokotaki na yacamuni. Kemuni na vakatakilai kemuni ni nomuni tiko na lewa ena siga levu vinaka ni siga nidai. Sa masulaka na Kalou na veikorokoro yadua. Dina sara ni keimami sega ni cavuta na veikorokoro, Turaga, ia keimami vakabauta ni matamuni na Kalou e kila, matamuni e wanonova ena siga levu vinaka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na yasana levu o Ba, noqu Kalou, ena siga levu vinaka ni siga nidai. Sa masulaka na kena veiyanuyanu lalai. Turaga, au sa cabora vei kemuni na veikorokoro, na veiyavusa, na veimataqali, na tikina, noqu Turaga. Tamaqu, au sa masulaka, cabora vei kemuni. Jiova na neimami Kalou, ni kemuni na vakatakila na nomuni kaukauwa, ni na vakatakila ni vakatau tiko vei kemuni na lewa. Turaga, au sa masulaka na Kalou, dabedabe ni veiliutaki, na veikorokoro, na veiyavusa, na veitokatoka, na veimataqali, vaka kina na loma ni veimatavuvale. Sa cabora vei kemuni Jiova na siga levu vinaka ni siga nidai. Noqu Kalou, ni kemuni na vakarautaka, kemuni na takoso mai na kena iqoliqoli na veibaravi, yaco yani na kena veiulunivanua, noqu Kalou. Era na lako yani, era na raica na nomuni kaukauwa, era na vakila na nomuni ukuuku, na nomuni tiniara, ena veivakabulai, ena veisereki, ena veivakarautaki na liga loloma i Jiova ena siga levu vinaka ni siga nidai. Turaga, keimami sa nanuma na yasana Nadroga kei Navuasa ena siga levu vinaka nikua. Mami sa dulaka vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu vinaka ni siga nidai. Tamaqu, mami sa cabora, mami sa nanuma na veikorokoro, na veimataqali, na veiyavusa, na veitikina, na veimatavuvale, noqu Kalou. Turaga, ni qai takoso, Turaga, na siga levu vinaka nikua. Kau mai na kena baravi, yaco yani na kena veiulunivanua. Turaga, na kena veibaravi, noqu Kalou. Tamaqu, sa masulaka ni kemuni na takoso, noqu Turaga, ni kemuni na veivakarautaki. Turaga, mera rai, mera raica, mera rogo, mera rogoca, mera kila ni bula tiko e dua na Kalou vakatau vua na lewa, e nona tiko na veika kece ga. Turaga, vinaka vakalevu nomuni na veivakarautaki. Sautu na saulagilagi, na vuku, na yalomatua vei ira na kena isolisoli na Kalou. Turaga, ena basika eso na kawatamata vou, eso na kawatamata rerevaki kemuni, eso na kawatamata, Turaga, era na vakaliuci kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Jiova na neimami Kalou, sega ni guilecava na yasana o Serua kei Namosi. Ena siga levu vinaka ni siga nidai, me tekivu mai na kena veikorokoro, Turaga, ina kena baravi, vaka kina na kena veiulunivanua, Turaga, na kena iqoliqoli, Turaga, na kena iyanuyanu. Au sa masulaka, Turaga, na siga levu vinaka ni siga nidai. Turaga, na koro era sa raica na nomuni kaukauwa. Ia so, Turaga, era vakataroga tu na bula, era vakasaqara tu na bula. Noqu Kalou, na siga levu vinaka ni siga nidai, mami sa cabora, mami sa laveta vei kemuni. Turaga, ni na yaco na nomuni kaukauwa, o ni na vakatakila na nomuni qaqa na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na yasana o Naitasiri ena siga levu vinaka ni siga nidai. Mami sa dulaka vei kemuni na kena veiulunivanua, na kena veiuciwai, na kena veibaravi. Noqu Kalou, au sa masulaka, cabora vei kemuni na veikorokoro, na veitikina, na veimataqali, na veiyavusa, Turaga. Turaga, vaka kina na veimatavuvale. Sa dulaka vei kemuni, noqu Kalou. Keimami sa masulaka na nodra bula. Tataunaka vei kemuni, Turaga, me na basika tiko, Turaga, ena ivakataotioti ni gauna oqo eso na bula, eso na itubutubu, eso na bula, Turaga, ni rerevaki kemuni. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na yasana vakaturaga o Rewa ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Cabora tiko yani vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, au sa laveta vei kemuni. E tiko na kena veiyanuyanu, na veibaravi. O noqu Kalou, kemuni na takoso, kemuni na veivakarautaki ena veikorokoro, na veitikina, na veimataqali, na veiyavusa, Turaga, au sa masulaka, dulaka vei kemuni. Jiova, keimami sa kerea na nomuni veivuke, veivakarautaki Turaga. Tu beka na veika era lako curuma. Dredre beka ni bula vakamatavuvale. Dredre beka ni bula vakayavusa. Dredre beka ni bula vakaitokatoka vakamataqali. Ia keimami vakabauta e dua na Kalou. O koya e kaya tiko na nomuni vosa vei Jeremaia 32:27. Kemuni na Kalou ni tabatamata kece ga. Ni se bau dua li na ka e dredre vei kemuni. Jiova, keimami sa vakavinavinaka ni keimami masuta e dua na Kalou. E sega ni dua na ka e dredre vua. Kemuni rawa ni takoso ena gauna ga ko ni na via takoso kina. Sa masulaka Turaga, cabora vei kemuni, tataunaka vei kemuni na siga levu na nikua. Sega ni guilecava na yasana vakaturaga, Turaga, Tamaqu o Tailevu ena siga levu na nikua. Na mami sa cabora, laveta, tataunaka vei kemuni, Turaga, na kena baba tokalau, vaka kina na kena baba vualiku, ena siga levu na ni siga nidai. Mami sa cabora vei kemuni na neimami Kalou. Tataunaka vei kemuni Turaga. Kerea na nomuni veivuke, veivakarautaki. Kerea na nomuni veiliutaki, vakayaco ka. Ena siga levu vinaka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, sa cabora na veikorokoro, na veimataqali, na veiyavusa, na veitokatoka, na tikina. Tamaqu, sa laiva na qeteqete ni ligamuni. Turaga, keimami sa kerea na nomuni kaukauwa, na nomuni veivakarautaki, na nomuni veisereki, na nomuni veivakabulai, na nomuni veivakamarautaki na Kalou. Mera na raica na Kalou na nomuni kaukauwa, mera vakarokorokotaka na yacamuni. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na yasana o Kadavu ena siga levu vinaka ni siga nidai. Mami sa nanuma vei kemuni Turaga. Vakacava na veika Turaga. Tamaqu, na veitikina kei na kena veikorokoro, na veimataqali Turaga, na vusa kei na tokatoka noqu Kalou, vaka kina na kena veiyanuyanu noqu Kalou. Turaga, au sa masulaka mai na veiulunivanua kei na baravi kei na iqoliqoli na Kalou. Turaga, na sasalu ena siga levu vinaka ni siga nidai. Na vuata noqu Kalou Tamaqu. Au sa cabora vei kemuni Jiova. Na kerea na nomuni veivuke, veivakarautaki, veisotavi, veitalevi tiko na neimami Kalou. Ena siga levu vinaka ni siga nidai. Masulaka na yasana o Lomaiviti. Turaga, au sa cabora, tataunaka tiko vei kemuni Turaga, na kena veiyanuyanu. Turaga, na yanuyanu o Nairai, na yanuyanu o Gau, na yanuyanu o Batiki. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na yanuyanu o Koro, na yanuyanu o Levuka noqu Kalou. Turaga, au sa cabora vei kemuni e Moturiki. Turaga, na veiyanuyanu lelevu, na veiyanuyanu lalai, na veitokatoka, na veikorokoro, na veiyavusa, na veimataqali, na veitikina noqu Kalou. Sa cabora vei kemuni na kena iqoliqoli kei na kena veiulunivanua. Sa laiva na qeteqete ni ligamuni Jiova na neimami Kalou. Nomuni vosa e kaya vei keimami, o iko na vanua, na vanua, mo rogoca a vosa i Jiova. Vinaka vakalevu Turaga ni kaya tale na nomuni tamata. Turaga, ni kalougata ga na vanua e nodra Kalou tiko ko Jiova. Ena siga levu vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Sa cabora na yasana e 14. Sa laiva na qeteqete ni ligamuni na noqu Kalou. Turaga, ni kemuni na takoso, kemuni na veivakarautaki, kemuni na vakayaco ka na Kalou. Ena cadra e dua na matanisiga vou ena neimami vanua vinaka oqo o Viti. Ena tubu kina so na kawatamata era na rerevaki kemuni, ena vakaliuci kemuni, era na qaravi kemuni na noqu Kalou. Ena tubu kina Turaga me na sautu ka sau lagilagi na bula ni vakarokorokotaki duadua ga na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu vinaka ni siga nidai. Keimami rokova, keimami doka, keimami laveta, keimami vakacaucautaka, keimami masu ni keimami vakabauta, keimami masu ni keimami vakanuinui. Sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Turaga Jisu, na neimami iVakabula, na neimami iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Ni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na mataka levu nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masu vei kemuni na matanitu Turaga. Matanitu vinaka oqo o Viti Turaga na mataka levu nikua. Vinaka vakalevu na bula ni peresitedi. Vinaka vakalevu Turaga na bula, na nodratou bula ni matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula ni liga ni veiqaravi na loma ni, haleluya, na government building Turaga, au sa masu Turaga. Au kerea nomuni luvu na Yalo Tabu ni bless na nona bula Turaga. Solia Jiova na vu na yalomatua na Kalou ni veiliutaki ena vanua vinaka oqo o Viti Turaga. Haleluya, na siga nikua Turaga, vinaka vakalevu na vu, vinaka vakalevu na yalomatua na Kalou. Haleluya, na siga nikua. Sega ni guilecava Turaga na nona bula na Prime Minister na Kalou ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni dua na Prime Minister kaukauwa, dua na Prime Minister qaqa Turaga, dua na Prime Minister Turaga e maroroi tiko nomuni savasava na Kalou, na Kalou. Haleluya, na siga levu nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula, na nona bula ni matavuvale Turaga, na nodratou bula isolisoli Turaga, na vinaka vakalevu na nona office Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula na veiliga ni veiqaravi. Haleluya, na government building Turaga, au sa masu. Na veitabana yadudua Turaga, au sa masu Turaga. Turaga ni qai vakaraitaka tu vua na Kalou ni kemuni na Kalou dina, ni kemuni na Kalou bula. Turaga me dua na matanitu Turaga me dau rerevaki kemuni na Kalou. Haleluya, na siga nikua. Me dua na matanitu o Viti Turaga me dau maroroya na nomuni savasava na Kalou. Haleluya, na siga nikua Turaga, au sega ni guilecava Turaga na bula nodra bula na veiminista yadudua Turaga, na cabinet minister, Turaga na veitabana yadudua Turaga, au sa masu lewe ni nona Kalou ena siga nikua. Turaga nodra bula Turaga na nodra matavuvale yadudua. Turaga au sa masu Turaga ni vakaraitaka tiko vei ira na Kalou ni sa i kemuni na Kalou duadua ga na Kalou. Haleluya, ena siga nikua. Baleta ni a nomuni dina ni vosa Turaga. O vuravura na, o lomalagi nomuni itoito tabu, ia o vuravura na tutu ni yavamuni na Kalou. Haleluya, ena siga nikua. O ira ga oqo kemuni sa goleva Turaga. O ira ga sa yalo ramusu vata ira ga sa rerevaki na nomuni vosa na Kalou. Haleluya, ena siga nikua. Vinaka vakalevu na matanitu Turaga. Nodra bula yadudua na veiminista Turaga. Vanua cava nodra dabe ina na Kalou, na veiofisa yadudua. Turaga na vanua era veiliutaki ina na Kalou. A nomuni dina ni vosa Turaga na veiliutaki sa mai vei kemuni. Turaga au sa masu na Kalou. Ni Yalomuni qai veisotavi, ni veiblesstaki na nodra bula na veiministry yadudua era veiqaravi ina na Kalou. Haleluya, ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava Turaga na veitabana Turaga. Haleluya, ena siga vinaka nikua. Sa masu lewe nodra bula na veiliutaki na Kalou. Sega ni guilecava Turaga na komisina ni ovisa Turaga. Turaga nodra bula Turaga na tabana ni lawa Turaga. Au sa masu lewe vei kemuni na Kalou. Dina ni sega ni rawarawa na veiqaravi. Levu na gauna era sotava tu na tavutu. Ia Turaga me mi vakavinavinaka na Kalou. Ni me mi qarava tiko e dua na Kalou. Kemuni na Kalou, a nomuni dina ni vosa, na vei'a e dredre vei keimami na tamata, e rawarawa duadua ga vei kemuni na Kalou. Haleluya, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vei'a ni na vakarautaka na Kalou. Na nodratou bula na mataivalu. Vinaka vakalevu na nona bula na komada. Vinaka vakalevu Turaga na veituraga ni valu yadudua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra dui bula yadudua, na bula ni matavuvale. Turaga au sa masu. Ni Yalomuni qai veimaroroi, ni qai veitaqomaki tiko na nodra bula na Kalou. Ni Yalomuni qai veiliutaki tiko vei ira na nodra bula na Kalou, ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava tale ga Turaga. Ena mataka levu nikua Turaga na vei department yadudua Turaga. Haleluya, ena yasana e 14 Turaga. Na nodra bula na komisina. Haleluya, nodra bula na DO. Nodra bula na PA Turaga. Na veiliga ni matanitu yadudua Turaga. Au sa masu lewe vei kemuni Turaga. Turaga na vei'a dredre Turaga. Au sa masu Turaga na ligamuni na toso. Na ligamuni na. Haleluya, na ligamuni na yavala na Kalou ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava Turaga na veivalenibula yadudua Turaga. Nodra bula na vuniwai Turaga. Au sa masu lewe vei kemuni na Kalou. Turaga na, era nomuni loma na Yalo Tabu. Na vei department yadudua, na fisheries, agriculture Turaga. Haleluya, na tabana ni lawa. Au sa masu lewe vei kemuni na Kalou. Ni yaloma Turaga. Me ra na raica, me ra na kila ni dua na Kalou dina, dua na Kalou bula. E qaravi tiko ena siga vinaka nikua. Turaga baleta ni a nomuni dina ni vosa Turaga. Ena yaco na gauna taiduru na veiduru kece ga. Era vakatusa na veiyame kece ga. Ni sa kemuni duadua ga na Kalou. Haleluya, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na tiko vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni digitaki na nodra bula ena siga vinaka nikua. Au sa masu ni qai bless taina. Ni Yalomuni qai vakalevu tiko na nodra gauna vinaka vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na vu, vinaka vakalevu na yalomatua. Vinaka vakalevu Turaga me ra na rerevaki tiko ga na nomuni vosa na Kalou. Ena siga vinaka nikua, me sa qai mai cuva masu. Me sega ni guilecava na Kalou, me na vakalesuya tiko vei kemuni na lagilagi, na cere, sa masu sega na tani. Na yacamuni duadua ga na noqu Turaga, e dina, e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Vei keda ga na sarasara tiko mai, da vakavinavinaka vakalevu. Au nuitaka tale ga ni kemuni dau masu mai. Kevaka eda na masu vata, there will be a national prayer time at 11 o'clock from Monday to Friday. And we take this time just to thank you for bearing with us that prayer. Before we pass to Talatala Qase Osea to share with us the text, three things the Psalm said for you to prosper. Vei keda vakarorogo tu mai, three things. Kaya na iVolatabu, matai, lako tani mai vei ira na tamata ca. Come away from ungodly. Kena ikarua, come away from sinners. Kena ikatolu, stay away from mockers. Tolu na ka, turaga kei na marama, keitou rawa ni masu tiko i ke. Keitou rawa ni masu tiko na veimataka, 11 na kaloko. Ia e tolu na ka e kaya na daunisame mo vakayaco ka, drokadroka me vaka na drau ni kau, vuavua ena veigauna domo vua. Kei na ka kece ga o tara na yaco, rogoca qo. Matai, lako tani mai vei ira na tamata ca. Kua ni tiko vata kei ira na tamata ivalavala ca. Qai kua ni dabe vata kei ira na tamata dau veivakalialiai. Na kena ikatolu, e dua na vanua e tiko kina na gaga ni poisoni vei keda na iTaukei, dau matau tu vei keda na veivakalialiai. Na so na gauna keda dau veivakalialiai, keda vinakata tu ga meda dredre, da veispoiltaki. Turaga kei na marama, e rau sema tiko na gusumu kei na yamemu kei na dravudravua ni bula. Ke ko vinakata na veisiga ni mataka me vinaka, me vuavuai, ia tarova na yamemu mai na ca kei na tebe ni gusumu mai na vosa lasu. Au via vakadewataka tiko ga oqo baleta e dua na caka tiko na masu e biuta tiko e mata ni yaloqu. Keda kece da vinakata na vinaka. Sega ni dua e vakarorogo tu mai, se dua e sarasara tu mai ko vinakata na ca, sega. Ia kakua ni dau veivakalialiai. Kei na kena ikarua, lako tani mai vei ira na ivalavala ca. Kena ikatolu, kakua ni tiko vata kei ira na tamata ca. Come away from ungodly, come away from sinners, and stay away from mockers. Turaga kei na marama, na ka au via kaya vei iko, ni na masu ko veivutuni nikua, na Kalou ena cakacaka mana sara ga na nomu masu. E vinaka meda kila, baleta ya e dua na ka e biuta vei au na Yalo Tabu ni Kalou ena gauna e caka tiko kina na masu. Talatala Qase Osea. Vinaka vakalevu qase levu kei na itokani talatala qase. Qase levu, da na rairai yaga mo na tokaruataka tale, voleka ni 8 ki na 10 na qiri e receive-taki wale tu ga na gauna ni masu qo. Me ra na text ga mai na naba sa biu toka na mataka ni siga edai. Mo ni qai text tiko mai na 9722117 me kakua ni vakataotaka na neitou veiqaravi ena mataka talei ni siga edai. Qase levu, na matai ga ni rua na kisi na mataka ni siga edai, matai ga ni text, na text ga ni vakavinavinaka. Qo me baleta ga dua ga na masu a vakayacori kina na noa. Dua na masu e dua na gone o Samuela, e vula 6 a curu tiko na valenibula mai Rakiraki. E vakaono na kena sagai tiko me cula, me vaqarai e dua na nave me curu kina na mata ni cula. Se qai vula 6, qai sini rawa tiko. Na masu ga ka cabo yani kina na noa. Qai matai ni text nikua. Mai vei ira na veisiga kece, matai ni text, na text ni vakavinavinaka. Me vakavinavinakataki ga na Kalou ni sa laurai rawa dua na mata ni nave, sa coba na icula. Ia na matai ni text, matai nikua. Kena ikarua ga, e text mai e dua na ta. Kerea tiko mai o koya me qai masulaki na nodratou bula vakaveitamani. Sa mai biubiu o koya. Ratou sa mai tiko ga o ta vata kei iratou na le tolu na gone. Nanumi tiko ga me qai masulaki na bula ni na, ke rawa ni lesu tale mai. Aleluya. Vinaka vakalevu sara. Turaga, keimami sa masu ena vakavinavinaka vei koya na gone mai Rakiraki. Vinaka vakalevu. Kemuni cakava tiko na ka kece ga. Kemuni a vinakata me caka na ka oqo. Na masu oqo kemuni vakavuna na Kalou. Kemuni biuta mai na Kalou. Na nomuni tuvatuva na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Ni sa vakayaco bula tiko na veitukuni yalo ena veisiga. Keimami rogoca tiko na ka ko ni cakava na neimami Kalou. E dodonu ga me vakalesui vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na bula tiko na gone. A tiko mai Rakiraki. Sa masulaka tale ga na veitamani sa mai biubiu ko na. Au sa cudruva na yalo ni dautagane, au sa cudruva na yalo ni dauyalewa, yalo ni veiba, yalo ni veivala, yalo ni sini vakarogo, yalo ni dokadokana, qaciqacia. Rusa laivi ena yaca i Jisu. Au sa kaciva na yalo ni na, na vanua e tiko kina, me lesu tale ki na matavuvale. O, au sa kaciva na vuku, na kila ka kei na yalomatua. Na nona raica lesu na ka ka yalayala kina ena bula ni vakawati. Au sa masulaka Turaga na bula ni veilomani. E ko ni sa na vakarautaka duadua ga na neimami Kalou. Kau cudruva kina na yalo ni veivala e tiko na loma ni vale. O, e kabita tu beka na lalaga, e kabita tu beka na ceiling. So beka na gauna e dau sini caka na lotu, sini caka na masu. Sega ni maroroi na nomuni savasava na loma ni vale. Au sa masu na noqu Kalou ni kemuni kaya vei keimami. O kena vale e sega ni tara ko Jiova, sa oca wale ko ira na matai. Na koro e sini yadrava ko Jiova, ena oca wale ko ira na ivakatawa. Era na so ena mataka caca, berabera ni vakacegu. Haleluya, era kania na madrai ni oca. Ia na Kalou a solia ga na vakacegu vei koya sa lomana. Au sa kaciva Turaga na bukawaqa vakalomalagi. Me vakama na ka e dodonu me vakamai. Tuliraka na ka e dodonu me tuliraki. Vakadodonutaki na ka e dodonu me vakadodonutaki. Baleta kemuni rawata na ka kece ga. Na vanua e lako kina o koya, na vanua e lai tu kina o koya, na vanua e lasa kina o koya. Se cava sa lai cakava tu o koya. Au sa kaciva na yalo ni na me lesu tale vei ta. Ni na lesu ki na matavuvale na siga vinaka nikua. Me kau laivi na yalo ai, na yalo ni sese, yalo ni bavulu. Rusa laivi ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Me kune mai vale na yalo ni veilomani, na yalo ni veisorosorovi. O, me rau dabe vata, me rau veisorosorovi, me rau veiciqomi. Baleta ni kemuni sa yalataka oti vei keimami na ka sa vauca na Kalou me kua ni dua na tamata me sereka. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Vakalesui vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Tala qase Misi. E dua na gone yalewa text mai qo mai Maqania mai Nadi. Na lewe ni nona text e vaqo ni na qai curu i nona vale na mataka nikua. Sa raica tale o koya ni dua na gone yalewa rau sa davunoa vata kei na nona itau. Kerea tiko ga mai tukuna o koya ni sa rui mosi vua. Kerea o koya me na masulaki na tikina ya. Na ikarua ga ni text o Steven, na vuku ni batabata kei na mosi ni daku. Kerea tiko na veimasulaki na tikina ya. Haleluya. Haleluya. Na neimami Kalou, keimami sa tacake ena vakabauta, keimami vakanuinui na Kalou ni keimami qarava, masuta tiko e dua na Kalou. O koya e dau rogoca na masu, ni kaya tiko vei Jeremaia, ni tagi mai vei au, na rogo yani vei iko. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou, nomuni dau vakarorogo ena veiqaqa ni masu kece sara. Ena siga levu vinaka ni siga nidai, keimami sa nanuma na nona bula na gone yalewa ena loma ni vanua se na loma ni yasana o Nadi, ena loma ni koro o Maqania, ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Turaga, au sa cabora vei kemuni Jiova na mosi, na kavoro, Turaga, na veika e tara na nona bula, na billing. Turaga, na siga levu vinaka ni siga edaidai, keimami sa cabora vei kemuni, keimami sa tarova na yalo ni mate, tarova na yalo ni kukuna, tarova na yalo, Turaga, ni vakacalaka. Ena siga levu vinaka ni siga edaidai, Turaga, keimami sa kaciva na mata ni yalo ya. Turaga, ni qai solia vua na vakacegu, na vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura. Se vakacava na mosi, se vakacava na veika e lako curuma, vakacava na taona tavutu ni bula, me vakila na Kalou ni se bula tiko e dua na inuinui, bula tiko e dua na idrodro, e bula tiko e dua na ivakavakacegu, Na yacana ko Jisu Karisito, ena siga levu vinaka ni siga nidai. Mami sa masulaka na noqu Kalou, mai Buredelana, qeteqete ni yavana. Ni qai ubiraki koya na nomuni dra, ni qai maroroi koya mai na Kalou. Turaga ni qai kauta mai na nona bula, me na qai tukuni yalotaka na Kalou. Na veika ko ni na cakava, sega tale ni dua e rawata. O ni rawata duadua ga na noqu Kalou. Turaga, keimami sa masulaka tale ga Turaga na nona bula o Stephen na noqu Kalou ena siga levu vinaka nikua. Turaga mai Buredelana, qeteqete ni yavana. Turaga na momosi ni yago. Turaga na mosi ni daku. Na veika e tara tu na nona bula. Turaga mai Buredelana, qeteqete ni yavana. Keimami sa cabora vei kemuni ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga keimami sa cudruva yalo ni mosi, yalo ni batabata, yalo ni veivakatotogani. Setani kei na nomu tutuvi ni baca. Siga levu vinaka nikua. Cokia laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Mami sa sereka na bula. Mami vosataka na bula. Mami sa vakadrodro yani na bula. Turaga me na vakila na siga levu vinaka nikua ni duatani na Kalou e masuti na siga levu vinaka nikua. Baleta o kemuni o Jiova na Kalou bukawaqa caucaudre. O ni na vakakama na yalo ni batabata, na yalo ni momosi. Turaga ena tucake na nomuni tamata, ena qarava na itavi me vaka na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni Kalou dau rogo masu. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu na veisereki ena siga levu vinaka nikua. Mami sa ciqoma na bula. Mami ciqoma na veisereki. Mami ciqoma na veitaqomaki. Ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Vei koya ga ko e so mai Nadi. Vinaka vakalevu. Mai Maqalivu, e? Io. Na bula, kevaka sa bera vakawati. Io. E sega ni dodonu me tiko na tiko vata, na yacana tiko na fornication. Se na vakaviti na daudara. Kevaka eda na sega ni muria na vosa ni Kalou, ia eda na kunea tiko ga na rarawa, na tavutu, na dredre. Vei koya na gone yalewa, mo na qarauna sara mo na nomu bula vakayalo, me na kakua ni mai vakavuna e dau yacana tu na spirit of revenge, se spirit of jealousy and envy. E sega soti ni rawarawa. Baleta kevaka kemudrau sa bera ni veiwatini, drau sa vakaitau tiko. Ia kevaka drau sa vinakata mo drau vakawati, me caka na kena gaunisala savasava. E sega ni dodonu me caka na tiko vata. Haleluya. Ni se bera tiko vakamau. Via vakadodonutaka ga, baleta ya na vosa ni Kalou. We have to abide by the word of God. Keitou sega ni tiko nikua me keitou vakalomavinakataka e dua na tamata. Keitou tiko ga qo me keitou vakadewataka tiko na ka keda rawa ni cakava meda vinaka kina ena vuravura sa solia vei keda o Jiova na noda Kalou. Amen. Tale ga se Lisala, dua na uqiri tiko mai qo, e text mai. E mosi tiko na dakuna. Na gauna dau mosi kaukaua kina, lai vakavuna na vuci ni sagana. Amen. Kena ikarua, dau mosi tiko na daliga ni mawi. Gauna dau mosi kaukaua kina, lai vakavuna na mosi ni uluna. Kena ikatolu, na gamu ni batina. Sa toto sara ga, e tolu vakadua na three barrel lako tiko vua na uqo. Kena ikarua ni kisi, dua na tama ni gone nona kisi ni veiliwai. E waraka tiko me lako vua na kisi ni veiliwai. Vata na loma ni nona wawa, qai curumi koya tiko na tauvimate. Vaka e sega ni tiko vinaka na draki ni yagona, kerea me qai masulaki na mataka edai. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga. Ni vaqo na ani rairai. Vinaka vakalevu Turaga na vei ani vakaroti na Kalou. Haleluya, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na marama, na nau ya Turaga. Haleluya. Na mosi ni dau Turaga. Haleluya. Na mosi ni daliga, na mosi Turaga, na gamu Turaga, e lai vuce na sagana. Au sa masu Turaga, au sa cudruva, au sa tabu tu vata yani na veivosa muri, na vosa minimini Turaga, na naica ni tevoro, na tamata. Au sa butuka kina, au sa tabu tu vata yani na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena dra i Jisu, ena siga vinaka nikua Turaga, au sa masu na nona bula. Mai na buradelana, ena qeteqete ni yavana. Turaga, au sa vakarota na lewe, na sui. Turaga, na veidabe yadudua Turaga, na gamu Turaga. Au sa vakarota ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Me na davo tale na davodavo Turaga, baleta ni a nomuni dui ni vosa Turaga. Tou ia ka bulia na tamata me uci kedatou, ka itovo vata kei kedatou. Turaga, vinaka vakalevu na nona bula na marama. Vinaka vakalevu Turaga, tou sa ciqoma na bula Turaga, tou sa ciqoma na veisereki. E tou sa ciqoma Turaga, ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena dra i Jisu, ena siga vinaka na marama oqo Turaga. Me na dua na gauna Turaga, me na qai duri ena veiyasai Viti Turaga, me na qai tu ni yalo tani ga. Na cava na vinaka ena talei ni qaravi kemuni na Kalou. Haleluya, na siga vinaka nikua, sega ni guilecava Turaga. Na turaga ya Turaga na veilewai e lako curuma tiko na Kalou. E tou sega ni kila na cava, kisi cava e lako curuma tiko na Kalou. Kemuni kila duadua ga na Kalou Turaga. Au sa masu na nona bula Turaga. Na vanua sa yaco tu na nona file Turaga. Au sa masu Turaga ni yaloma, ni qai veisereki, ni qai veiblesstaki na Kalou ena siga vinaka nikua, sega ni guilecava na bula na nona turaga ni lewa Turaga, na vei a kece Turaga, na vei decision. Au sa masu vei kemuni na Kalou ena siga vinaka nikua Turaga, e raica tu mai na Kalou Turaga, ni sega ni vinaka tiko na yagona Turaga. Mate cava ga e vauca tiko na nona bula, au sa cudruva. Au sa tabu tu vata yani ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena dra i Jisu, mai na buradelana, ena qeteqete ni yavana. Turaga, au sa masu na nona bula na Kalou. Haleluya, ena mataka levu nikua Turaga, vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu Turaga na bula. Vinaka vakalevu Turaga na sau lagilagi. Me sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. dina, keimami sa qai cuva masu. Sega na tani na yacamuni duadua ga na me gona Turaga, e dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Vei koya ga koya e mosi na dakuna. Mosi na dakuna, yaco ki sagana. Mosi na daligana, mosi na uluna. Kina gum, e. Gauna au masu tiko kina, au via vakaraitaka ga, qarauna na ka ko kania. Io. Ke rawa ni kua se lailai sara ga na uro vata kei na suka kei na masima, koya mo iko na raica tiko. E so na gauna ni takoso na Kalou na nona vosa, me da qai raica me toso tiko. Au kerei iko nau na vanua ko vakarorogo tiko kina, nanuma sara. Rawa ni veisau na nomu diet me na veivuke vei iko baleta na vakabauta e sega ni cakacakataki. E rawa ni vakavuna me mate tale. E rawa ni ko bula ena veimasu, e toso, takoso na Kalou. Ia, keda me da lako tani mai na so na draki ni bula sa lakolako sa mai matau vei keda. Au nuitaka ni na vakavure vakasama, sega wale ga vei koya na nau ka text tiko mai, vei keda kece da vakarorogo tiko mai nikua. Sa kena gauna me da bulataka na bula, bula, bula. Baleta e kaya na iVolatabu, dua na iyaragi ni Kalou oqo me da dara na kena isala. Na kena isala oqo na sala ni bula. Kena ibalebale, da qarauna na noda bula, na ka eda kania, na noda moce, na noda cegu vakavinaka, ka eda sarava kei na ka eda rogoca, baleta me vinaka kina ki yagoda ena siga vinaka nikua. Emeni, emeni. Emeni. Dua tale na text ga gole tiko mai qo mai Lawaqa mai Sigatoka. Na text ga ni vakavinavinaka. Dua beka na kerekere lako tiko mai vei koya na siga Vakaraubuka macawa sa oti. Ia, vakavinavinakataka lesu tiko ga mai ni sa sauma na Kalou na nona masu ena mataka ni siga. Emeni. Kena imatai. Kena ikarua ga, e vaqo na kena rogo. Dua ga na kerekere, ke rawa ni masulaki mada na neitou claim vei iratou na Labour Department. Me baleti keitou na draiva ni Premier Logging, keitou keba tiko mai Vanua Levu. Ena vuku ni musu kau, sa tiko rawa vei iratou na Labour na neitou ripote. Ena yabaki sa oti mai yaco mai qo, keitou se waraka tu ga me dua na kena macala. Na cava na yaca ni kabani? Na Premier Logging. Logging. Premier Logging. Turaga, keimami sa masu ena kaukaua ni yaca i Jisu. Taumada vakavinavinakataki lako oti mai Lawaqa i Sigatoka. Vinaka vakalevu Turaga nomuni dau rogo masu. Kemuni na Kalou dau rogo masu. Kemuni vakadaligana kemuni rogo, vakaligana kemuni cakacaka, kemuni vakamatana kemuni qai rai. Keimami vakavinavinaka, keitou duavata kei iratou mai Lawaqa ena vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Kalou dau sauma na neimami masu. O veisiga, ena veiaua kemuni sauma tu na masu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na Premier Logging ka tiko mai Vanua Levu. Au sa masulaka na nodratou report, na vanua e yaco kina na file. Vei koya e dabeca tiko na file, vei koya e raica tiko na file. Au sa masulaka na noqu Kalou mo ni takoso na siga vinaka nikua. Mo ni cakacaka mana, o cakacaka yaco na noqu Kalou. Me ratou vakila na bula e tiko vei kemuni. Na ka eratou claim-taka tiko, se na ka eratou tutaka tiko, au sa masu na noqu Kalou. Ni na yaco na ka e dodonu me yaco na noqu Kalou. Me na kakua ni yaco na veivakalolomataki, se na gaunisala butobuto, se na gaunisala vakalawaki, under the table se back door. Au sa masulaka ni o kemuni na Turaga ni lewa ni turaga ni lewa. Turaga, au sa ceburaka, talaraka na veika e sega ni vaka na lomamuni e yaco tiko na kabani qo. Vinaka vakalevu Turaga na Labour Department, na vanua eratou na cakacaka kina, vei ira na kena vakailesilesi me ra raica, Turaga, ni o kemuni na Kalou, kemuni na Kalou savasava, na Kalou dodonu. Sega ni dua na ka e vakamalei vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Keimami sa claim-taka o ratou na draiva tau, o ratou complain tiko mai, au sa masu na noqu Kalou ni na toso na ligamuni. O Turaga, me veisotavi ki na draki ni bula, me laurai ga kina na cecebuya na nomuni droti na neimami Kalou, ni kemuni sa rui Kalou savasava. Keimami ciqoma na isau ni masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Tale ga Simisi, dua na text mai Nadi. Na luvena e kalasi rua tiko na Sangam School mai Nadi. Va tiko na text, na gauna kece dau tekivu kina vuli, dau vuce tiko na liga ni matau. E tekivu ga vakabo sa lai vuce levu tu. Na veigauna kece tekivu kina vuli. Kerea tiko ga me qai masulaki. Vata na ikarua ga ni kerekere. E dua ga na kerekere general ga, kerea tiko ga me qai masulaki na tauvimate ena loma ni neitou vuvale. Haleluya. Haleluya. Turaga, keimami sa masu bula lesu vei kemuni ena siga levu vinaka ni siga nidai. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava tiko e dua na Kalou ko e se bera ni veisau, e dua na Kalou e dau veivakabulai, e dua na Kalou dau vakayaco ka. Turaga, sa nanuma na nodrau bula na veitinani. Rau text tiko mai na siga levu vinaka ni siga nidai. Gadreva tiko na bula, gadreva na veivakarautaki, gadreva na vakacegu, gadreva na veivakadeitaki na Kalou mai vei kemuni. Turaga, sa masulaka na Kalou. Turaga, na veigauna kece vakarau tekivu kina na vuli, e kaya tiko Turaga ni dau vuce, dau vuce Turaga, e tekivu na bo, lai yaco sara me vuce na ligana imatau. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, mai bure delana, qeteqete ni yavana. na cauravou oqo se na gone oqo ena siga levu vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka, keitou sa cabora, tagutuva, talaraka, basuraka, cakacaka ni butobuto, gasau vidini ca, caka imadrali, caka isausau, vosa muri, kasi yalo ni cudru, vosa minimini. Na yalo e drodro mai e yasana veitamana, veitinana, kasi taucoko Turaga, keimami sa tu saqata, mudulaka taucoko, cavuraka, talaraka sobu taucoko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu. Sa masulaka mai buradelana, qeteqete ni yavana. Turaga, nomuni vosa e kaya vei keimami, Turaga, me dou lako lai talaraka, basuraka. Turaga, ko ni a kaya vei Jeremaia me vakarusa laivi na icabocabo ni qaravi kalou tevoro se na qaravi kalou matakau, me qai tarai cake, Turaga, na yavu i Jiova ena siga levu vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, na veika e sega ni vaka na lomamuni, na veika Turaga e sega ni vakarokorokotaki kemuni. Siga levu nikua me tu saqati, vakamalumalumutaki, vakasukari taucoko. Sereka na bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu, mai buradelana, qeteqete ni yavana. Turaga, sa sereka yani na bula, sereka na vakacegu, sereka yani na nomuni kaukauwa. Ena lako na lako ni koronivuli, ena vuli ena nomuni vakacegu, ena vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula, vinaka vakalevu na vakacegu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena siga levu vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na loma ni matavuvale, gadrevi tiko na veisereki ena siga levu vinaka ni siga nidai. Turaga, keitou sega ni kila na mate cava, keitou sega ni kila Turaga na cava e lako curumi tiko. Ia e dua ga na ka e kerei tiko mai, Turaga, e gadrevi na veisereki baleta na veika e tara tiko na bula ni vuvale. Tamaqu, sa masulaka me yacova na ikatolu ka va ni tabatamata. Turaga, na kasi kece e drodro mai, yasana veita, yasana veina, ena siga levu vinaka nikua, keitou sa muduka, cavuraka, talaraka, basuraka laivi na Kalou, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga nomuni buka waqa, vakama, vakarusa, vakatawayagataka taucoko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O cei e vesuki Turaga, vesu cava ni bula era vesuki kina. Siga levu vinaka nikua, keimami sa mudulaka taucoko na ivesu taucoko ya. Ena siga levu vinaka nikua, caka isausau, caka imadrali, vosa muri, kasi yalo ni cudru, vosa minimini noqu Kalou. Turaga, sa mudulaka taucoko, vakasukara taucoko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na vuvale ya Turaga, ena lako ena vakacegu, lako ena qaqa, ena tubu cake Turaga, o ratou na sereki vakavuvale, ena rawa na vuli, ena vuavuai na bula, ena sereki na bula. Turaga, na veika kece eratou na saga, ena vakayaco ka na nomuni kaukauwa. Ni ko ni sa bula na neimami Kalou, kemuni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu sara Turaga, keitou sa ciqoma na veisereki, ciqoma na veivakabulai, ciqoma na nomuni vakacegu, na nomuni saulagilagi. Rokovi, laveti, vosa vinakataki duadua ga kina na yacamuni. Ia na yacamuni ga Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tou vakarautaka tale veivakananumi na mataka nikua. Baleta e dua na ka na bini qiri ciqomi tiko, kerei ga mo ni na qai text mai. Me kakua ni vakaleqa na neitou veiqaravi na mataka ni siga edai. 9722117. Tala ka Silisala. Rua na text qo, kena imatai mai vei Sitiveni. Dua na Sitiveni e text mai. Kerea tiko e dua na dredre lako curumi tiko na loma ni vuvale. Kerea tiko me qai masulaki, na kerea tale tu ga na veisereki ni Yalo Tabu. Karua ni ulutaga, dua na gone e text mai Viria mai Naitasiri. Ena vuku ni matetaka eratou okati keitou taucoko tiko kina na vuvale. Vakatale ga kina na milamila e domoi nona ta. Kerea tiko ga me qai masulaki na rua na kisi ya, mataka nidai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu Turaga na bula i Sitiveni Turaga. Vanua cava e tiko mai na Kalou, au sa masu lesu vei kemuni na Kalou. Turaga, au sa masu ni yaloma Turaga ni qai bless na nona bula. Ni yaloma ni qai serea na nona bula Turaga. Turaga, na vau ni mate cava vesuti na nona bula na Kalou. Mai na buradelana, na qeteqete ni yavana Turaga. Au sa masu lesu vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na lewe, vinaka vakalevu na sui Turaga, na veinau yadudua Turaga. Au sa vakatabuya na kaukauwa mai na yaca i Jisu, au sa cudruva na veivosa muri, na veivosa minimini, na yaca ni tevoro, na yaca ni tamata Turaga. Vosa muri beka mai na yasana veitamana, vosa muri beka na yasana veitinana. Turaga, au sa tautuba tani na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena dra i Jisu, ena siga nikua Turaga, na veiyalo ni veiqati, na yalo cala Turaga, na yalo mai bulu. Au sa tautuba tani, au sa cudruva. Au sa cudruva ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena dra i Jisu, ena siga nikua Turaga, vinaka vakalevu na veisereki. Turaga, au sa vakatusa na bula. Au sa vakatusa na sereki na Kalou. Haleluya, ena siga nikua Turaga, na cauravou oqo Turaga, se na turaga oqo Turaga, me na raica, me na kila na Kalou ni kemuni na Kalou dina, kemuni na Kalou bula na Kalou, ena siga nikua. Turaga, au sa masu Turaga. Haleluya, ena siga nikua, sogo lava tale ga Turaga na nodratou bula mai Naitasiri Turaga. Turaga, na matavuvale ya Turaga. Na bula ni, na milamila Turaga. Turaga, e sa sega beka na iwali. Ia Turaga, a nomuni dina ni vosa Turaga, na veiai dredre vei tamata e rawarawa duadua ga vei kemuni na Kalou. Turaga, au sa cudruva na milamila ya Turaga, na drimi. Turaga, au sa bind tani na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Au sa butuka ki ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Bula ni tauvimate ena loma ni matavuvale. Turaga, nodratou bula na isolisoli. Nodratou bula, nodratou bula na ta, Turaga. Turaga, vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu, Turaga, ni muni na vakaraitaka vei iratou na Kalou ena siga vinaka niua. Ni kemuni na Kalou dina, ni kemuni na Kalou bula na Kalou. Ena siga vinaka niua, Turaga, na lewe na sui. Turaga, na vanua cava ga e lako mai na levulevu. Na milamila ya, Turaga, au sa vakarota. Ena kaukauwa mai na yaca i Jisu me biuta na nodratou bula. Ena kaukauwa mai na yaca i Jisu, ena yaca i Jisu, ena siga vinaka niua. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisereki. Vinaka vakalevu na bula, e sa vakatusa na bula. E sa vakatusa na sereki. E sa vakatusa, Turaga. Turaga, me ratou na kila na Kalou, ni kemuni na Kalou dina, ni kemuni na Kalou bula. Ena siga vinaka niua, Turaga, baleta ni nomuni dina ni vosa. E sa bera vakadua ni lele na ligamuni me dredre ni veivakabulai. Sa bera vakadua ni bibi na daligamuni me dredre ni rogoca na neimami masu. Ia, Turaga, au sa masu ena siga vinaka niua. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni na veisereki. Turaga, mo ni na laveti, mo ni na vosa vinaka tiko na Kalou. Haleluya, ena siga vinaka niua sa masu. E tou sega ni guilecava na Kalou. Me na vakalesuya tiko vei kemuni na lagilagi duadua, sa masu na tani. Na yacamuni duadua na Turaga, e dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. I believe if you, we are not only here to pray for your healing to happen. Amen. We are here to pray for your life to change. Yes. And that, I believe that's the most important part. So if you text and you feel healing and you feel in your inside that you need to join a fellowship, or maybe just text your address, so we can visit. We have about 107 senior pastors. That means 107 zones around in Fiji. Amen. So there will be a zone near to you. Amen. So don't hesitate to contact us. So you don't just watch us on the Facebook or only on the television. Amen. But to be part and parcel of this great move of God. Amen. This great move of God. And I believe God is using New Methodist right now in Fiji to bring a new generation of hunger for God, the love for God. We are not perfect, but I believe God is using this church right now, right now, in this very moment, to impact in a very different way, in a great impact to the nation of Fiji, to assist our leaders in the government, in the vanua, to assist our leaders in bring up a good nation, a good country, and especially a good citizen. Amen. So we are not only here for your healing, we are here for change life. Hallelujah. Because I believe that's the most important thing. Sa dina. Amen. Qase levu, e rua na text e tiko qo, kei na imatai ga. Dua na gone kerekere tiko mai nona nanumi nona ta. Dua na ta sa malumalumu ruarua tiko na duruna, sega ni rawa ni duri. Sa lai vakavuna na mosi ni jibina. Ena imatai ni siga, ena imatai ni text. Na ikarua ga ni text mai o Sala mai Naweni mai Savusavu. Ena vuku ni mosi ni yago, na isema ni yago, sa sega ni rawa ni moce. So na gauna sa vakila sara ga, sa tarai koya, sa davo tu ga ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, o Turaga Jisu, sa masulaki Turaga na turaga e mosi tiko na duruna. Sa vakavuna na dibina. Sa masulaka Turaga. O na masela, au sa vosa vei iko masela, au sa vosa vei iko masela. Au sa vosa vei iko na sui, na uto ni sui, na isema ni sui. Au sa masulaka iko na duru. Mavoa makawa beka, se na batabata, se na tauvimate, se na curse, na vosa minimini, na vosa muri. I bind all every curses, every sickness, every spirit of infirmity. Koya e tiko na duru, koya e vakavuna tiko na malumalumu ni dibi kei na masela levu. Au sa cudruva ena yaca i Jisu. Vakatikitiki tani, iko na yalo ni mate, iko na yalo ni malumalumu, iko na yalo ca, iko na yalo mai eli, iko na yalo mai bulu, iko na yalo suisuia, iko na butobuto. Au sa vauci iko ena yaca i Jisu. Biuta na bula. Biuta na bula ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Sega ni dodonu mo tiko i keri. Au sa masulaka na kaukauwa ni duru. Au sa masulaka na kaukauwa ni sema ni sui, na uto ni sui kei na sui. Oh, na every part of the bones, I pray for the healing, I pray for the repair, I pray for the completion right now in the name of Jesus. And I thank you, Father, for the young man texting about the father. And we commit the father right now to you, oh Lord, right now to you, right now in the name of Jesus. And we receive healing, healing in both the knees right now. And he will glorify your name. We thank you, Father God. And also from Savusavu, I pray, Father God, hallelujah, that I pray over the sickness. Oh, I pray over the sickness that is in right now, making him very, very weak, and just lying down in the name of Jesus. You spirit of infirmity, oh, in the spirit that you are holding on, making the person very weak and maybe cannot eat properly, or maybe eat and vomit. I bind you right now. You are in the wrong place. You are not supposed to be there. I arrest you right now in the name of Jesus. Get out right now. Oh, Father God, we pray for your healing power into the life right now. From the crown of the head to the sole of the feet right now. Every part of the body, every muscle, every bone, every muscle and every nerve in the name of Jesus. Every organs to function right now in the name of Jesus. We receive healing, we receive strength, and you will stand up right now in the mighty name of Jesus. We receive healing. Yes, Lord. We'll glorify your name in the healing. Hallelujah. For your name to be glorified. Hallelujah. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. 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 Talatala Semisi. E dua na tamani gone e text mai. Kerea tiko mai me masulaki na luvena, vaka e ulu malumalumu. Dau berabera nona ciqociqo i koronivuli. Ia na kena imatai, kena ikarua, e kerea tale tiko ga o koya me masulaki na ka baleta na nodratou qele. Vinakata tiko o koya na ulutaga raraba ga baleta na qele. Na ikarua ni text, e dua mai Lautoka e vaqara cakacaka baleta na nona vuvale. Ya ga e rua na text ena mataka ni siga edai. Hallelujah. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake lesu tale vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Nanumi tiko Turaga na nodra bula era text tiko mai ena siga levu vinaka ni siga edai. Ni ra vakabauta Turaga, sega tale ni dua na iwali ni leqa, sega tale ni dua na vanua era na lai vakacegu kina Turaga ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni duadua ga na noqu Kalou. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na nona cauravou na turaga oqo noqu Kalou ena siga levu vinaka nikua. Kaya tiko Turaga ni ulu malumalumu, ia nomuni vosa e kaya vei keimami Turaga, o koya sa lailai vua na vuku me kerei kemuni kina Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga edai, sa cabora mai bure delana, qeteqete ni yavana. Cabora na mona, cabora na isala ni dra Turaga, cabora na nave. Na cava Turaga e takoso ena siga levu vinaka nikua, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, kemuni na vakama, vakarusa, vakatawayagataka na Kalou na cakacaka ni butobuto, na veika taucoko Turaga e drodro muria tu na nona bula. Mo ni na vakatawayagataka taucoko. Sa masulaka nona bula na cauravou oqo Turaga, ena toso cake Turaga, ena veisau na kila ka, ena veisau na tobotobo, ena veisau Turaga, ena vakadinadinataka na Kalou Turaga, ena tukuni yalololoma ni matavuvale ni dua na cauravou se dua na gone e kaya tiko ni malumalumu na nona bula, malumalumu na nona vakasama. Ia ni sa vakacabori vei kemuni, ni cabori lesu vei kemuni, kemuni qai veisautaka Turaga, me vaka ni ko ni veisautaka na wai me waini. Na veika levu ko ni vakayacora na Kalou ena loma ni matavuvale oqo Turaga, ena sega ni veisau rawa, sega ni dredre e dua na ka me na veisau rawa na Kalou. Ena siga levu vinaka ni siga edai, masulaka vakakina Turaga na gagadre e koto na loma ni matavuvale, baleta beka na nodratou qele, se cava na veika ratou lako curuma, cava na veika ratou sotakaya, cava na veika e donumaki tiko nikua. Tamaqu, o kemuni veivakarautaki, kemuni veisotavi. Siga levu vinaka ni siga edai, keimami masuta ni keimami vakabauta e dua na Kalou, sega ni lekaleka na ligana, sega ni bibi na daligana. Kemuni na vakayaco ka na loma ni matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na takoso, vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka. Se tu katuba cava ratou tukituki tiko kina, se gaunisala cava ratou muria tiko, se cava na Kalou na veika ratou lako curuma. Keimami vakabauta e dua na Kalou, ni kaya na nomuni vosa, o kemuni na katuba ena siga levu vinaka ni siga edai. O kemuni na sala ena siga levu vinaka ni siga edai. Mami sa masulaka kina na Kalou na veigagadre koto na loma ni matavuvale oqo, ni kemuni na veivakarautaki kina. Vinaka vakalevu Turaga ena siga levu vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na vakayaco ka ena siga levu vinaka ni siga edai. Turaga, au sa masulaka na Kalou na ikarua ni text ena siga levu vinaka ni siga edai. Na veika e gadrevi ena siga levu vinaka nikua, na veika e lako curumi Turaga ena siga levu vinaka ni siga edai, na veika e donumaki Turaga, e sotakai tiko na loma ni matavuvale. Turaga, au sa masulaka ni nomuni vosa Turaga, o kemuni na Kalou, o ni dau vakayaco ka Turaga ena siga levu vinaka ni siga edai. Turaga, ko ni a veivakarautaki na Kalou ena lima na madrai, rua na ika, veivakarautaki na Kalou vei ira na le 5000. Turaga, se vakacava na levu ni ka e lako curuma na tamata, Tamaqu, se bera ni veisau na veivakarautaki, bera ni veisau na veivakabulai, bera ni veisau Turaga na nomuni kaukauwa. O ni duru o ena siga ka duru bukawaqa na bogi, bera ni veisau Turaga. O ni vakadavea na wai mai na veivatu, e se bera ni veisau noqu Kalou. Siga levu vinaka ni siga edai, keimami vakabauta Turaga na kaukauwa ya, na mana ya, na dina ya, na cakacaka ya na Kalou. Kemuni na vakayaco ka Turaga vei ira era vakabauti kemuni, era text tiko mai na siga levu vinaka nikua. Kemuni na vakatakilai kemuni na Kalou, kemuni na vakadinadinataki kemuni, me ra kila ni bula e dua na Kalou, me ra veivutuni, me ra lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na siga levu vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana, cakacaka yaco. Mami sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki, ciqoma na cakacaka mana, cakacaka yaco, na veivakurabuitaki. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Haleluya. Haleluya. Au kila ni sa na tobo kedatou na, haleluya, na gauna ena siga vinaka nikua vei keda ga vakarua. Au via tukuna tu ga vei keda na varogo tu mai, sarasara tu mai, keitou tu vakarau. Sa o vinakata me lako yani na timi ni veisiko ena dua tale na level ni veiqaravi. Text-taka mai na vanua ko tiko kina, text-taka mai na nomu address. E ka ni marau vei ira na italatala qase, ira na dauveiqaravi me ra veisiko yani. Keitou, au sa kaya oti, keitou sega ni tiko ga i ke me rawa ga na bula. Wale ga mo bula ga, rawa ga na cakacaka, rawa ga na visa, rawa ga na pasipote. Lako tani ga na baca, keitou sega ni tiko ga ena dua ga na gauna lekaleka. Keitou vinakata sara ga me rawa na bula. Baleta ya na ka e kaya na Turaga, au sa lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Keitou tiko i ke na kena tamata. We are just here as a servant. And I believe that God is using the New Methodist Christian Fellowship in Fiji very powerfully in every areas. And we believe that we can be a hands, we can be a servant to you wherever you are. Na turaga kei na marama, au kaya tale, kevaka ko tiko ena dua na vanua ko vinakata me lako yani na veisiko ena dua tale na level tale ni veiqaravi, sega wale ga ni veimasulaki vaqo. Qai biuta ga mai na nomu address ena talevoni ga ya, 9072117. Me ke lako yani kina na timi ni veisiko ena siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou na nona bula na CEO, Chief Executive ni Mai Television. Sega tale ga ni guilecavi, au vakavinavinakataka na bula nei Stanley Simpson, na nona vakatara tu vakarawarawa me mai toso na mai veimasulaki mai na dau tekivu ga mai na veimama ni 11 me yacova na 12. Ia oqo sa tekivu sara ga mai na 10, 11 me yacova sara na 12. Dua na aua. Au vakavinavinakataka kina na Turaga. Vakavinavinakataki kemuni. Vei keda tiko na Facebook, share us and like us. And it's a source of blessing. E tiko e dua na prayer line ena tabana ni matanitu, e yacana tiko na Lifeline. Ena gaunisala ya, era qiri tu kina na tamata me ra vakasaqara tiko na vakacegu. Ia o koya oqo e dua tani. Keitou mai liga wale ga o lomalagi. So this is a prayer line. 9072117. A prayer line. E rauta tiko e 150 na qiri se na text mai na midnight ga to midday. Kua ni wili kina mai na midday to midnight tale. Ena veimama mada ga na first 12 hours. E rauta tiko ni 150 dua na siga. Mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Kei na va na macawa, e rauta tiko e 3000 na text e receive-taki tiko. Ya, vakacaca mada ga, i ra sara. Kau via veibolei tiko kina noda bula ena siga vinaka nikua vei keda na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Spread this platform, prayer line, 9072117. Me rawa kina na bula, na bula vakalevu ena yaca i Jisu. Mai na studio, na timi veiqaravi tiko na siga vinaka nikua. We say, God bless you. Have a wonderful day. In Jesus' name. Amen. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. There's a lot of Americans.